Cardom, Pinyada Babirta long penelisa Mirani Timungpi, Nona Juita, Birtang Tonpen. West Caribbean long Meghalaya lapen Caribbean long aduya hoy kido somatan rongkilan lapen wanpunga rong tami jirikindeng KSA branch lapen rongkilan KSA sub branch atumpen pater pipongsi Carbi ningkan kemi alilalon pen talondon. Carbi ningkan kimi katalon amaya long aluhi sarpoaman pen Kat News Deputy CEO Biren Singh Inghi West Caribbean long KSA Maipu Ram Singh Tokbi KSA Central Committee Organizing and Publicity Secretary Moniram Terong lapen akapre-kapre KSA asongja posongja piatum cetongdun. Perang kiatumapan KSA asongja tum kapacini dun. Non kikibom MSC Rina terang pike amitang asai ceklem lepin. Hadak border kido ada datumapang lang lepin. Kedam kewang atawar awe. Miri hing lapen kijuna lang awe. Lapen MSC Rina terang pi kedam tang election haida da pike border kido ada datumapang humridam depin pusi hadak kido ada datumpen pacini dun. Pini ladak rong helan arong kesi tum ningkan kimi katalon bon lake kesi tum hachurulo nilo tum ahok lo ladak cumang panahoy mane karbiang long pen mekhloya ahoy along kido akar bi lo nil tum rong helan aso nilike rong helan arong akang buralo lasi nili sorsa damnang koklo lada ka MSC akai pirina terang pita lapu anat ke election thu lopu pen ke hai lopu pen RJ madat heklong lela lapen nili dela dak meloma sar pimar asar mar kibi ki tum ta rina terang pi bopan ke chini se chini nela la sikiwang je bang ke non ke wang je pora bang la puson si vut pipen nang chilang the pulo de nil tum ke me khalo dun juji bo phan pu pe bon san tum vut da pi de the la pe ke pi pe pu sin nil ke nirat phan da pang tang pu pi nang ne pu bang si la si nili hin ban chuning ri lo ki wang ye bang ke ki wang ja por bang ke badu le rat nang cari ang hoi ini long pu same la pu border akisung akilak nang kilang ye pan nili non pen chuni ri paprang lo Jumpa dap cuma ngatung person. jup padap dan non amat kese tum ta nang thek long lo la pen ladak tuar ke no ta thek long lo la pen ke a hoi alam thoke pini dat ka lo a tumi di ta kai ta kahuri se ya niom se ladak ke wang bom lo la si nili mat halo ar nisilar dak ta suluk sudak nang manpo bontan nili matham dalo la si prabjing pen hala rat cari asong tum nang lang vek nang ibusi nili ake hai doktor tu ram rong hang phantat nili hin pen chuning ri lo Rong arapen katuningri Caribbean long Autonomous Council CEM Dr. Tuliram rong hangaphan non prabjin pen tawar nang selam pinangji lapen akapre kacing tur avarsai Meghalaya lapen Caribbean long aduya hoy kido ada datumaphan piponan cipusi kehang padopon Jongsi kacing tur avarsai Caribbean long Autonomous Council pen pipon thek pulotangte kewangji Caribbean long Autonomous Council kilika long vote pidon thek pusi border kido ada datum pherangke atumaphan pachinidun ke hai Dr. Tuliram Ronghang aphan kapachini kang tungu bang kela hello ladak ahwar long pinia ni anta school ke mesen ave tuar ke mesen ave lapen kijun alang ke mesen ave lapen medical ana thubu same ke mesen lason theklong le ba ahem same ave lasini le tum kachuning ri kang tungu bang ke ladak ahwar mate labang so arong long bang ke Caribbean long Autonomous Council mate labang so tim Caribbean long atum kupia posi kelang pangwi krima labang ke nil tum karbilo chali asong menta mang hu hak asong nil tum theklong lo lasin nil tum alang ton kachuning ri kang tungu bang ke alang li tum je local representative mate jonoprotinidhi pulote dak local MEC ake hai pi Rina terang pi kusame alang li thang dak amreng nainong homosti alang li homosti lo lasi pini ana ni anta pipio si BJP tum
Ai slogan na bangke Puriborton busialang itu pulo. Wah, phir besame piniar ni antara me labangso arong along bangke piniar ni antara alang itu akisung akeboy bangke. Nile tum hekmonlong loje ning duk me. Nile tum bang mumar tum lokachal ni je sai ahem besame nile tum heklong lo me lapen ladak. Alang itu han kacuni kang tum tubangalalo. Lasi alang tum tim Karbiang Long tu fan kecurigaan tu bangke alang itum non kiwang jilang MEC election busame nang itum jongsi rara fan kelang jia tum pulote lada gara tum busame nang itum fan bangke je no route no vote lason si no school no vote lason si mane lason alang itum pensame ni itum deng ponang kokpo. Karbi Student Associations have visited Ronkelan, and it's very sad that after more than 50 years of its existence of Karbi Anglong Autonomous Council, to date the people of Ronkelan have not enjoyed the fruit of developments that were supposed to be meant for them. Today, when we came from the road, or you can call it a highway, the road conditions, the approach road of Ronkelan is totally very dilapidated and in a very bad situations. And in this village there is no medical center or no good educational institutions. So we, the Karbi Student Associations, appeal the Karbi Anglong Autonomous Council and also the government of Assam to seriously focus on this border area villages, or else in futures we believe that this kind of villages might be occupied by other states in the name of bringing developments, by giving them development. So to divert or to protect our borders, the Karbi Anglong Autonomous Councils and the leaders of Karbi Anglong Autonomous Council seriously need to give more focus on this area so that the peoples of Ronkelan and other neighboring villages could enjoy the fruits of developments brought by the Karbi Anglong Autonomous Council and the government of Assam. Yeah. Koila mati hawar adara tuma pan lun tomo pindeng sumport anat keng kam kachi jordun jia pan mathasi Koila mati development committee atum pen pater piponsi sengkan kimika talona long pachiton donsi lun kana malina long Karbi Anglong pen nong nam kachi thangklong alun sepi asa akangsa hipi lun kilun pen ning parong tekang Arni kang samapor lang tukhanse arong asar kalitang biren rong hak lapen wo phong asar arong asar kalitang long sodar teron bang hini aphan ka chikemo amai ka pedopona birta ferangke pitor teron pen birta nang pali Aningkan wanga sonsi piningkan lethota Koila mati havar along thang nipa ICR ni Karbi sengkan kimi alila champion talotun Lasoka talon along bab thili ke up neng pineng suka cingki hon ke jeng hambi ka patu lapen akapre ka cepate asa yang deng bipon Nona pong henlo armu kyong nai bang suri hini sose arat kacetong ke theklo Bonta botor bukan ahut pen ahut arve ke jangajok armu ong par pedet lupusi kacepater piatum pen pachini pon Koila mati hawar ningkan kimika talona long kef etiripia mepu Avinas ronghang pen lunsepi asa kangsa ing hipia phan thap piponsi nilip koila mati hawar aparman lun kilun pen aning parong teka lunsepia phan kewan pen jumesen alun kapar juteka ngapot arat atom surya keruk pajerdon Labang suamai kapacun ponji aphan anutin jutang jubat kacing hon pen khidat chirungsi jaimek pacun ponlong Laso amaya long Karbia ke atum ke thang nipa ICR ni aphan cheteni nangne laki aningkan wangta talon pon bom nang chipusi Koila mati development committee ahit pen pachini pon First,
je mu karbi singkan ti mu bang ke itu mata dum se pi misel ban se misel ban pinai ko lam sing ro se di lam chak chik ti kang lo ni commitment no ni je van bek ko nani tum me ko lamati habar bhan ala sila so commitment cepat pleng no pinung weken ni promise ka cepat pleng no ko lamati habar bhan ke aku pai ta ki me no ni li bhan ko pai ki me ko lamati habar bhan ko lamati ra bhan ko pai no se ko pinung me bang ka tang sa ta ta bang bhan ni jumisen alan party ko la puli ni thai no thai ko ta ko lamati ra bile na rat ba ki pinung na so cha tai no si no na pen ani ro pik pik lo ade ni ba so dai mon te ka charni lun lam so pi ka charni na ani hang pik lo paprang lo pai ki lang ko mon reality se ta du ko na sini tum la so encourage pan sila bang so platform wan lo pinung we da kang sa bang lo pen ani ka pen kita ni tum bang ke la ki se business lo je tum dili bahwa lo ko la mati bono na ni tum la lo no sta ni la bang so tum tele na bostu ke tum ke tum cepat lo ni la so ka mata ba se ala tum pathai lo nang la son prem pe na son ta buli tum bisa development mo sini tum ko si la so ka mata ba se pinung we la ben kedam tang da ni tum lam chak lo la se la so lam chak pe se tum ka da hang lo ben mesen lo dak rat tum tum lo ala tum ta ni rong lo la pen tum men hang ya na buli sinon pinung we tum han lo na ba tum pe na na tike ko la mati so pe pe se tum pe puninga se kan ni na ba junang ko kahai po ati char ni lo se tum ni rong la pake pinung we ke wan de kalam me gala lo lakin ni lam chak ke cepat pleng ko la mati ra ke chak na na cepat pleng sala kan hang la jongsi nile barat jongsi ahok jongsi ni ka chete do ba je nile barat apartment ni jongsi tam ke ni ke chipa ni ka chete do ko ahok pe jongsi kan ka chete do be ti ko te ni bhan ka mata ni barat apartment ni se kan tam den ki mata do kasi la so ka mata ba ke la non nangi nangan akisu do ni wa wa no ka chari tum bhan ko non be tum farmers youth jum tu la tiba la so problem ta do ta sini tum hala hai pe the mata do ta si jo se hok ta le bara ta sini ba ta hok ta ke so thetan do bara phan la so ta hok ta je so pharma ne ni bara ta ke tu ta si la ka po sinang than po la si na ni tum ta mata la Nizang Karbi Amri constituency ka parlo Tinalum community horalong Karbi Farmers Association Amri Aropen Pater Piposi Department of Agriculture atom penche roktok amai ka padopona birta perangke pirata nepen birta nang pale Labang suamaya long kongchun bang Elestar terong pensi alhi kapachini apor enlong Lapen Winchester ingti Amri branch amai pu penche roktok amai pakchengpong Maya long alhi aman pen kef e amei phu tingko ingti kongchun bang Soron Singh Rongpi Hamren Regional amei phu Pliseston ingti Mangar Singh Ingleng Sericulture Inspector Mangar Singh Rongpi Rukasen Rongpi Jinthong Ratsai Klembang Abhijit Kro Langal Khon Rongasar lapen Langar Khon Risobasa Sarmen Ronghangatum Chitongdon KFA amei phu pen chenglok kongchun bang lapen Hamren Regional amei phu lapen West Karbi Anglong Sericulture Department Inspector atom pen Justmet ingki kapangreng pen akaprek sai ka chutikiamu anso se ka ching thulji aphan kuno pakiron pon pado Lasonsi sai ka chutikiamu puthot kelang chari pen chenglok kachrap chito dunji aphan tame lamchak chechak teka Lapen lason taksi Mangar Singh Rongpi Inspector of Sericulture Department pen tame ingki kapangreng jiaphan ingki anak lim tame aki joy pen ki pidun jiaphan lamcha chipitika Singki ting alum community hall along niltum Karbi Farmers Association lapen Sericulture Department pen chelang ra pesi si cherok to gamai kibi ponlo asomai long nachit ongdun dak amri hawar mate bersingki arada tumafan nitum Central Committee lapen Hamren Regional Committee ahin pen dakiro pilo lapen dak lasomai long sitame laso cherok to mai long sitame nilitum ku lapen pak sitame ronte kang lo lasi kewaya ni sitame bersingki arada phan nilitum Karbi sai chutiki asonga hin pen sitame kaki ta kerap kerai phan chisik dingdang lo lapi lasi alang nitum katiki karche long sitame kopi ma karche ke long sitame nilitum kaki ta nilitum kar asong pen sitame kerabi phan kaki ta chisik dingdang lo long nilitum la ku no pak la pen ke dak penang ara tum phanil tum nang pajir long la haya program nang bilong pos suri kardom pajir lo la pen ke la dak ara tum phan specially ni ka churam kang tung bang la helo je alang litum nona por kisu obur hut pustame penang ana jitong je tum du bonta hala social distancing edu ajoy ne pen si pine
nanti tang tum komcet lo la se munon phi hut sta mele tum unsta kerap phon je phana thema dak arara tum nili tum kewang pen angka respond mesen la pen nili tum phan la hai kadu ka venang thik pidun nang sang pidun pen chenglok nang kar judun meeting along la tum penang an alang tu apor nang chi pidun pen la tum phan neng nang pathai dun lo la se phrang bang jelang an ta me nili tupla bang so hawar handa me kai ki ta chera pon thagi han si litum bor ipon bompo pancho pen kiwang jilang ar nis tame alang litung ansel sila dak amri hawar along along na kapidui phanili amri arat aparma na hin pe alang litu hanchuni ripon lo la pen agriculture department na hin pen stamina istong dundu emol singrong pe alang li inspector alang li ingki ka pangreng nai ko sonma labang so rar phan klar dak pen ki than theka postabi alang li phan suri suri akardom pajilo la pen karbi farmer association atum stame labang so asong an se nikan pharu nikan suri ka pereng beri phan same nil hin pen arna mangno ahir jume hangsi kardom pajilo Hamren Ward number 4 Ward Commissioner Lahore Kropen Mithang Award Arlo Arong Tinarong Saratama Phan Aning Kating Samang Tek Thang Thang Nipa Isiarni Til Kemalong Karbi Ningkan Kimi Katalon Aja Megahut Ason Ason Ahormu Kipi Kapajer Pona Berta Perangki Hundar Kropen Berta Nang Pale Alirachang Pen Karbi Ningkan Kimi Katalon Aja Megalong Aluhisar Puaman Pen MLA Rup Singh Terong Chitongdu Mayalong Abarim BJP Mepu Arun Terang, Border Board Chairman Richardson Hanse, Fishery Board Chairman Joy Singh Kru, Hamren Municipal Board Vice Chairman Het Singh Rongphar, Soching VDC Chairman Roman Pato Lapen, BJY Invest Karbiang Lunga Mepu Pritum Nong Pipen Danglok, Ong Dunga Kithe Kidingatum Mayalong Chitongdu. Mayalong Hamren Ward number 4 Arlo, Tirki Marong Arataphan, Longlia Pataki Long Lilangatumaphan, Aki Joy Pen, Pipazir Pon. Anparta Ward Commissioner Lahore Kro Mithang Jungjung Pen Arong Tinarong Asar Theatuma Phan Panongsi Kerahi La Pen Dustbin Pipazir Pon Rongalong Prek Jam Kicho Kijun Amai Do Lasi Lahai Joy Ki Joy Wan Kapidu Jia Phansi Arong Tina Phansi Tame Pipazir Pon Opasi Ward Commissioner Lahore Kro Pen Job Card News Aphan Pachini Nili Ward along Pini Ward number 4 La So Ward along PMAYU ahem aputhak first phase ketang te I chat I hum dolang laso kangpu lapen third phase ahem kangpu pon thulong lapen kelong lelang atum abang phu phans tame lanon irui ruiniang bong pen puthot kikim awartin tame kikim ka patang pon dia phan ka pelong pon dia phan agreement kuri tanglo la sila sol a beneficiary tum tame ki ponlong po la solong pini wang thusi dak tirki ma local committee angkang arlo la so aningkan kimi katalona long kidam tang 2018-19 aningkan longle potak kaisu tang do la so kipi long kai do lang la si hala tum phans tame kipi ka pajir pon la pen thuo bangke Kecitang telang atum phans tame ilitum kaching hon MLA sar bang togelo la sila soa along le potas tame prabjin pen kilong le bang phu tum phans tame ron ponlong po la solong pachiro brapet nili ward commissioner ward number 4 hin pen arong asara tum phan kedam tang election por hus tame mesen pen nili phan ward commissioner nang pe hype thegapot Bharatiya Janata Party ansusi kapang tang ponjia phan Nili alang li tom phan kerap pejir pi movedet pustame nili jongjung pen munduli tom phan le punoi ba chwarkli chupio tom phan le punoi ba aron kimi kardom tom phan le punoi alang li tom phan tame nili ward andar along ki do tom phan nili jongjung pen avidet pustame kerehi ICC alang li tom phan pajir pon la solong kedam tang Swachh Bharat mission la soa safai abhiyan plastik amukha kibar tap tedeji elongwet kirim kibi pen kapang khirja phan lasoa sidame dustbin arong tin phan laso dustbin sidame ronpon athe rongke rongop chujun chuku ba girja along le punoi lai hui kichu kijuna hormu kapang khir pen laso dustbin long kibar ji phan lasi nili lasoa program mang mission pen kadu kawe Nevada kang along klaim bang pu bang piatum nang chirap chitu do pot alang litum hasta mi churulo Non malam sopora phan biota amo ington iksina
আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ জুচ বাই দি ৱেটো কমলাটো খাইছিলি না আনাৰসৰটো পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ কাঞ্চ জুচ খাওক জীৱনৰ মজা লওক কাঞ্চ জুচ Dihina mopit puthot birtalo wangthulo Nilip MSC constituency ka parlo langsumi PLP school pathua klamalong ke chengsi ang deng karbi ningkan kimika talon tuna birta therang ke pitor teron pen birta nang pale Langsumi pi wajarwa terang KCS unit lapen United langsumi pi yutatum chilang pet pen langsumi PLP school pathua klamalong ke chengsi karbi ningkan kimi alira champion talon dut Labang suka talon namaya long alhisar puaman pen local MSC pabito rongpi chetong dun Sina tum kadog be panili ningkan surinira korahini sengkan kimi ningkan kimi akardong pajiliklo kardong Pini karbi ningkan kimi kecengsi lo pusinili birtalong dak langsung pielong ipipon ketalon pon lasi karbi sengkan kimi la ke prang penda dulu lapen ilitum saituki ki claim maximum ilitum tribal tum bangke la saituki ki claim pensi ka hisap pon Man pengalu hiaman pen nilip KCS Zonal Committee Mepu Suresh Tiso KCS Central Committee pen Sunil Tokbi KCS Central Committee VDC Chairman Proben Tokbi nilip AP Chairsia Mepu Rajesh Tiso Koilamati Lamps Arjun Bang Mohan Teron Koilamati Langsumi Piangkang SGB Bapu Teron VDC Chairman Barim Timothy Teron Ratchai Klem Bang Bhopen Kro Langsumi Piarong Asar Biren Tiso Mongor Singh Tiso Hemari Singnar Sar Thelekte Heskrom Teron Mozari Teron Lapen VDP President David Ingtiatum Chetongdun Karbi ningkan kimi katalona long ason-ason kapathu kacipate padupon Sila tapi karbia sengkan kimi ko ko talon nang ko ma tabong so butha ke tum karbia khai stami isi khai kang thim tapi tang jubat choglim tasi karbi sengkan kimi ke talon ta la isi jutang long isi ka cherap dulo tasi ni tum la mathapon si ni tum talon on pen ha pusar pisar dim pedale tum thang ke rilak la thang achiklo si tum ke karbi achiklo amen lakha pon pulute thang hello ke chengsi basi thang isi bangke tum karbi sengkan kimi bangke kat archo ponang ko kato ko be tum det kalilo kato ko la karbi anglong angkang pi tapen karbi kunap na ke do la ke karbi sengkan kimi bangke archo ponlo sengkan kimi ke talon nitum ladak langsung pi resoi jantum cingrum pet pen lapen rong sar ditum cingrum pet pen sila so ajai mek deng pon lo ede tum ladak ke host pon vek bangke la lo wajaru KCS unit do lapen United langsung pi youth ULY thiek pen la lo asi nile tum mesen pen itu so program pachun nang lo tela bangso nang tum kacipati son pipi lo nang nile tum so logot karbi traditional sport and game patulo nile tum so logot keng nongdang ka do lapen pathili ga do lapen kangnya hoy ke chi do lapen ke kat ke chi patte do lapen rusit la phamri ke chi doi do lapen bathuli ga pen pika do jo kar do tela solo hin tum tan dak nang chipati dun solo hin phanda ni tum platform pilo la ni tum solo hin phanta rusit ke chi bung ta do lo lapen ni tum rong la so program pachuni phanwange ni tum la dak langsung pi ni tum la SGB under kadoga be phani ni tum chang lab lo apa ni tum kadoga be cerap pesi ni tum la so program pachun bon ronggan bang doji ni tum la dak lang biar na rong khodo la pen lang thang na rong Hamne narong supia dong het socheng constituency ka parlo tirkim bida sing tiso arong along kidam tang suruhini ra inkorai sian kan priya chikloni phai kristir ke parni ingdeng hini ke chok porong pen hand up ahi ki bi paduposi puthot suruhini ra inkorai hini ani kan thang ni phai isi karbi ningkan kimi ani rat do an chingrom pet pen hand up ka chithanga jai mek paman po kidam tang suruhini ra inkoya ningkan pen pangchengsi non adihua bangke ingdeng hini ke choklong
Hen up ke tha pen non ka che thak an diuri hon sing timung pen che pare deng ponsi bangso porong pen hen up ki biasai do an hawar araraphan ja ponsi mesen pen pachun pon hen up a hikibia hot se karkhli amut akan ke mesen ang thek langsi hen up ka che thak ani an mesen pusi chinidon hen up ka che thak ani hawar arat do an aninga rong pen ke choki juna jamek paman pon Jamek along aluhi sarpo aman pen MLA Rup Singh Teron la pen ongdung arisang hatum ta chetong donsi alila chang pidun ingdeng hini hen upa hikibi ke cheng pen non ka chathak thua pora hot anta ki claim ki dam la pen puthot ingdeng ki thom kapichok thujia phan ka chesik thua lam the erong asar mate SGB Bida Singh tiso pen phera kya phan klada kalam the chethan pon long sitami laan apor pen non ningkan kora phi ang bong bangke labangsu nahok aja katala nilitum lason he up kachathak ahi kibi porong puthi pen karkli ka jok pen kibi ke nahok ta arjulong le nilitum mathala rong mekar mithur pen matha pen ai ilitum ta rong thedung rong kerdo rong obdo ilitum ta adon ong muchet lasi ilitum ta karbi mithang chutang chubat anim rakom avedana pukama thasini tu labangsu kecheng la pen pining an mangin tu ingdai hinian kapachok lo pen non ningkan situlang la son thak thak itum kaduk kave anam hirjume pen terkim sarpo adak atur pen nilitum ako claim tu point denge thom pe chawek ji nitum prompoti pen la sinililam theke la pan cholo pinya daba biota pangela ponsi kang ton iklong dome thak me kurang thu